Burung apa yang paling jahat? Betul sekali, burung kedasi. Kenapa burung bisa jahat? Kedasi punya naluri jahat sejak dini. Dia akan bertelur di sarang burung yang lain. Lalu telur itu akan menetas lalu membunuh burung asli si sarang tersebut. Selanjutnya burung itu akan menjadi besar karena diasuh oleh burung asli si pemilik sarang tersebut. Dari mana dia punya insting jahat kayak gitu? Jahatnya bahkan hampir setara dengan manusia. Bedanya cuma nggak korupsi aja.